Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bret? Welcome back to my channel, Bastian Stelongor Official, bersama sèngko' è dinna' Khalilur Rahman. Kalian sudah pasti kenal, ya, mon dâ' Khalilur Rahman arèya. Awat magawat, rè. Enjâ', Bret, enjâ', Bret. Sè lo' kennal, salam kenal, salam becca'an sadhâjâ. Nah, dhâddhi è dinna' sèngko' rè, Bret, akontenna. Seperti biasa, kèng terro maghellâ' padâna sadhâjâ. Sè bâdâ è dissa, sè teppa' kè' atè, sè teppa' lo' bhunga, sè teppa' posang bokong, sè teppa' lo' ro-karowan pèkkèra. Nèngghu video rèya ma' kèng malè padâ aghellâ' bhâreng ta' iyâ. Tapè sebelum lanjut dâ' videona, Bret, ko' kèng mènta subscribe, like, comment, and share, pajhâu tang Instagram follow yang jadi mah. TikTok follow, jhâ' kaloppaèn. Jadi langsung ayo kita aghellâ' bhâreng bersama. Palapa. Yuk, video pertama apa ya? Mas, jhâ' tolong tisu, Mas. Pas jhâ' tolong tisu apa, Mas? Kok lo' ca' Madhurâna mènta tolong nyarèaghi tisu. Duh, romring. Dâ' orèng di kana, yuk. Astagfirullah. Nih, seperti ghi' lo' patè locor ya, ghi' lo' patè loco. Lanjut, arè apa polè? Orèng lako apa ya? Duh. Tako' tako' ongghuwân dâ' kananè, saudara, apa kalau orèng tako' ongghuwân, pakai kalau kok ngaji itu. Lanjut. Duh, ya, ada creambath gratis. Ada bulu kaki. Ada. Enjâ', enjâ' mon bâli salon enga' kok la jâ' iyâ. Atokar. Tepangnya pada ini, tepak-tepak cetak. Aduh, bânnè, bânnè salon ya, iki matè orèng. Lanjut. Ketika para istri ngeprank para suami. Denger ya. Tepang arisan. Iyâ. Ayo, kalambhina padâ jâ, Bre. Oh, rèk lako binèn, bener ya? Iyâ, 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 paham, paham. Lako binèn. Udah pada cari, Mbak, ya. Boleh. Pak, boleh nyoba. Adâ' conè. Tema bânnè. Asal liman. Todus itu. Aduh. Aduh. Kembali mi aghellâ' to orèng, orèng. Tè' locon. Wah, boleh. Wah, bâdâ molè, Bret. Aduh, dâmma ka binè. Engko' èsoro bi' tang binè soro kalambhiyân rèya ngarani ca' Madhurâna, Bret. Apa polè? Wah, bâdâ polè. Wah, bâdâ polè. Arè yang karya bal, ra. Oh, tao nè kala kopi nè. Aduh. Ya orèng, Jim. Duh, tao kan, lo' tao sè kalangkong lè bagus. Heeh, mon èdâ aghellâ', Bren. Ya sè kalangkong kè rèng-orèng, rè. Kok ina rèng kèng aghellâ' ta, ya? Lanjut. Bukannya pelit ya nyisen buat tar malem. Ora sè kantongan sing. Aduh, nasi, nasi kantong. Aduh, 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 ya Allah. Aduh, Pangèran. Pangèran ti sarana kana. Cek rasa. Aduh, cek nasi kantong. Aduh, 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 kalau tuh cetak pedang. Aduh, kayak tabu. Aduh, lanjut boleh ada aku apa? Astagfirullahaladzim. Lagi cari pacar, aku suka yang inisial A, lho, Jeng. Ya, si inisial A, Ahmad. Mat. Ya, Mat, Mat, endâ', sè dâ', Mat. Ih, Mat. Aji, lho. Sedheng, rè, Mat. Mulai dalam malam. Ada bareng sedheng, rè. Bâi teman-teman. Kerja, yuk, lanjut. Alah, apa dah? Gua main anu, gua Virtus, tahu kan ya? Minggu sang bek, ya gue, peng bluk, ada, ada. Lo' tegas sekali, neng-neng. Lanjut polè. Ada yang laku apa? Tuh. Iyâ, iyâ. Iyâ, mon kalian teppa' abhuwâng, buwâng hajat. Wah, bâdâ sè rajâ hajat aja, yâ. Yâ, jârèya ta' malar, war keluar ta' peddhi. Aduh, lalu, ta' lanjut. Arèya rèng rowa ghellâ' polè, rowa, yâ. Sè ta' cerrèng, rowa. Lalu, iyâ. Arassa ghi' cobain. Aduh. Trekongku. Duh, ghi' cambu' kèya. Adâ'. Duh, ta' cerrèng. Tango èbâghi, tango èbâghi, soro kakanè bângkèng èbuwâng, yè, nyek. Duh, cè' orèng ta' sarana hedra, anu. Dâ'i, yo, lanjut. Ya, orèng jual enoman kana. Dem, bâreng ngamen kana. Neng kota aku kena berdiri setan. Wah, mata orèng ngemmes aja beri ya. Pakai kan habis, ya, teppa' ka sè dârâkar, ya, lanjut. Mbak. Mbak. Eh, Mas. Aduh, aduh, panas tolè. Ta' kapanas tolè, mon nyerumut. Aduh, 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 tahu, aduh. Lanjut. Ya, aduh, na', Kang. Dâ'emma, yâ, dâ', Sedeng. Anu, tala TikTok aja kan aja. Ta' pernah nanya. Aduh, Bah. Tao, Bah, karep dâ', Bah. Yang pala dâ', Bah, katuan orèng, lho, yâ. Dâ' mangodâ to. Yâ, lo, tao orèng mungkin lambâ' lakar adâ' TikTok, kana'. Kocak ketinggalan zaman, la kala. La adâ' lambâ' ta', yâ. Kocang hedâ, Bah. Lanjut. Oh ya, disetut. Baik hati kakak ini ya. Nèser la kana' mon nemmo orèng embong-embong, nyora tolong kana' adâ' kana'. Aduh, alhamdulillah, alhamdulillah. Sakalangkong, sakalangkong. Aduh, ya lanjut polè. S3 marketing. Tarik laku apa? Duh. Aduh, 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 orèng jual tè kasar ta'. Lah, wè, wè lah, lah pacang orèng, wè lah, ada lah video nang kan sebi apa. Kok terus sakit tabu. Jelas sakalangkong, Bret, ya. Penting aghellâ' kalian, Bret, ya. Tèmbhâng lo aghellâ'. Ya, mon kalian lebur, Bret, ya, mon nemmo video-video sè ngarè mention è TikTok, Bret, ya, Bret, ya. Lah, lo kèra lo tèlè reaction, reaction. Ya, ngarè tang reaction. Ya, aghellâ' jâ' kok telinga, jârèya kadi arè receh banget. Ya lah, wis, saporana. Kok la sapora to, mon akhir-akhir video rè kok minta sapora. Tako' bâdâ kakalèron. Ya lah, wis, kan, Ina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret.